Outdoor adventure ba lang ginapangita mo? Hilig mo magbike? Family kung barkada bonding? May natultulan kami nga lugar para sa inyo. Subong aga, amon kamudalon sa Iron Elk Adventure Park sa Barangay Alangilan sa Bacolod, sa tupad lang mismo sang Bantog Lake Ranch. Para i-briefing kami sa pwede himuon sa park, ginupdan kami isang park manager nga si Stephen Magallanes. Istorya ni Stephen, ang plano lang kung tani nga magbaligya sa mga bikes, nagresulta sa sininga idea, isa ka adventure park. Magbike sa bike track, magsakay sa ATV o kung buggy, kag iban pa, pwede mo mahimo diri. Family bonding for sure. Amo ginading amon nga aim nga cheap happiness lang bala pero worth it. Memories na like makarent ka mo bike. Mayroon man kami own bikes, Sunpid bikes, which is 100 pesos naman an hour. An hour nga rin? Yes, and then nag-add on kami for more adventure. So nagpadala ATV and buggy. So buggy for 2 hours naman. You get to experience ang adventure trail. From here to our park to Bantog Lake Ranch. Nakasulod din siya sir directly sa Bantog? Yes, so Dala sa tour mo bagi? yes, so we're lucky na we did a partnership with Bantog Lake Ranch, and then ang owner ni Bantog and Iron Elk came up sa amon na adventure trail. Siyempre, hindi kompleto ang atong pagbisita diri kung hindi ko mismo ma-experience ang adventure. Buggy ride, bring it on! Balik ka tayo sa neutral ko na, no? Kung din ko na. Okay. May ito ko na to trail, nga dito stiff. Dason ko, taboylo, kayo ni Santa Claus. Okay. Ito kaya. Maswak lang kami ka, diba? Pare-re. Seatbelt. Buhat si Paul mo, hindi. Malagto ka sa akon. Ito mong tatangsit ba? So dapat isa ka mga requirement nila dapat naka-helmet, pero for shooting purposes wala ta kadala helmet. So inalaw ra ta na, but it's a no-no nga mag-drive sang buggy nga wala sang helmet, tapos seatbelt on, safety first. Kag may guest ta, si DJ Armando Armas. Siya pa sa ko. Good luck sa iya. Ang nami diri kay sila mismo naghimo sang ibo nga trail. May mga guide para hindi ka magtalang. Kag may thrilling nga mga parts ng adventure. Sa second half sa amon nga adventure, si Master Armando naman ma-drive. Master ning tawag siya sang kadamaan kay siya gini ang master sa tanan nga bagay. Ano ang bal mo? Kung hilang sa katatay, sa kawanggo. Ano ang bal mo? Nami ko worth it para sa bata. Nami ko kung ikaw.
sulit gid tama ang kung updon mong imo kids dire sa ATV malipay gid sila kay lain gid yung experience. Di ba? Halin to mismo sa Wanggo. Di birama. Tito, may iwan. Dito. Dala millennials, may iwan. Nadudla na siya magpasahero sa akon. Kag bakod siya nga daan nga driver kay man. Basta driver. Sweet lover. Di bala master? Kay critical area na ni. So, pigaw ko klase driver. Siya na Saras ka driver. Siya ni best driver sa gadi sa mag-drive ya. Ang buhok di balango-lango. Ha? Ang buhok. Uyak man na sa buhok ya. So, ano na subukan sa Negros Oriental, matapos pinaka-oras ka drive pa yan. Ano man ba mo experience? Sa home gid tama. Ang bata siguro, bisan bata or tigulang, pwede siya mag-enjoy na. Oh, pang bata pag tigulang pwede gid malipay gid. O, father and son nga banding. Gusto mo kami guhay, ka banding-banding, pwede, natatawa lang, no? Wala naman nga adventure, outdoor siya, tapos kalingawan, alang kapoy naman tinag sa balay, at least safe ka mo lang ka doon na yan, sunod sa salakyan. Sa imo 1,200 pesos, pwede ka mo magsigisigi bonding sa trail sa sulod sang 2 ka oras. Pero dapat ang nag-drive may driver's license. Kung gusto mo, may haraman sila sang farm ATV. Kung ikaw lang isa, 1,000 pesos for 2 hours. Pero kung duha ka mo, 1,200, duha man ka oras. May haraman siyang Coco Electric Trail Ride. Kag syempre, sa mga mahilig magbike, may bike track man sila. Either pang pabalahas, pang beginners o kung pang warm up. Warm up na lang for kung gusto mo i-prepare ang self mo sa real trail outside Alangilan or din nga mga area. So, pwede mo di ma-try or even kung gusto mo yan na diri ka lang anay mapabalhas, ang imo nga 1 hour, yawan ka na. Yawan ka na. So nakita ko yung may separate yung trail for kids. Yes, we also offer for kids para and then for beginners man. So may option man nga if you want hindi technical, pwede ka man niya ka detour. May mga grupo nga nagadala sang ina kaugalingon nga bike kag nagabayad lang sang 50 pesos para ma-try ang trail sa sulod sang 1 ka oras. Pero kung gusto mo yan magrenta sa bike, pwede man. 100 pesos lang. Out Oo. na may ang adrenaline sa pagbike kara Oo. Ano nga part gid ang nanamian mo namte? sa mga hams nagwa carbs. Oo. Tapos man lang siya. Oh, gani ko best shot. Ano? Overshot ka? Di ka na kwan? Akin naka-clits ka. Di ka mo yung ma'am, ano na yun, ang pabalhas lang. Before magsaka sa Langilan. Wow. Grabe. Kalong ka mo. Thank you. Sigurado sa 1 ka oras hapuon ka na. May mga lamesa man kung gutom ka na o kung luyag nyo magbonding pagid samtang nagakape o kung nagasnacks. Mabugnaw ang dapis ang hangin kag open space pa. Tayo ang kada lamesa sa 1 kag 1. Kung trip mo mag-shopping sa bike, kadamo sa na-display nga pwede mo pilian. For sale initanan. Nakaibalo ka mo bala nga kadamo pa sila sang plano para diri? Sa hindi madugay, suguran Manila ang pinakaunang nga outdoor cinema sa Bacolod. More plans since this is an adventure park. So maybe we could add more like Beach Valley, do mo na gina-look forward namon. Stress wall and then the outdoor cinema. So we will be promoting the outdoor cinema soon. First naman ni sa Bacolod na you'll get to experience at
hapon, masugod hasta alas 8, lantaw ta di movie outside the park, inside our truck. Kanami kay sa subong may iba na nga bagay nga pwede himuon nga yara ka lang mismo sa sulod siyang Bacolod. Hindi ka na magpalayo. Hindi pa mabudlay katuan ang lugar kay lapad kag sementado ang dalan kag higad lang mismo sang highway. Ari, may tip ko para sa inyo. Nakapamensar na kamo bala kung ano ang nami himuon upod kay daddy, papa o kung tatay sa Father's Day. I'm sure ma-enjoy gud sila diri. Or kung ikaw ang daddy, pareho sa guest ko nga si Master, pwede man ikaw mismo ma-surprise sa inyo kids sa sini nga pinasahi naman nga adventure. Sigurado ma-enjoy gid ang kids, pati na si mommy. But always remember, safety first. Bring your own helmet, kag hindi pagkalipatan, ang mask, kag maghugas ang kamot. Kung luyag nyo mga updated sa mga episodes ng Tripping ni Roming, please do follow our Facebook page and YouTube channel, Digicast Negros. Ululupon kita sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kag ini ang Tripping ni Roming!